Hello guys, thank you for joining me in this video. Moi aji aro etu type basket tu aro anishe. Apni khan request kuri thaka nisna, with your request, I came back with this basket again. To aji la tu olop alag hobo, niche etia dikhai dia nisna, etia niche la aro etu gap olop dangor dia la ase, slightly different from the previous video. To moi khan etu kuribole karne suru kuribo, tape, scissor, tape, wire, plastic wire etu lage. To make this basket, we need all this material. So, etia moi khan measurement lobo, 7 inch, 7 inch etu hoile medium size, 7 inch measure kuribi. Aro fold kuri na moi khan suru kuribo. Aro enika fold kuri loa piche te cut kuribo middle te pra. Full bi use kuribole pare, but moi tu choto size se khushi pai, to apni khan la khushi, apni khan choto kuribo na ene regular kuribo, it's up to you. To moi khan enika half kuribo. Aro suru nakura age te moi kobo etu running tape tu hoile always right side te hobo lage de, running tape tu na. Etu running tape always right side te hobo. Kini mane moi khan turn piche te aro turn kuribole lagi jabo na, etu karne always right side te hobo de. To etu first knot tu sabi, etu first knot ase. Etu first round, second round etu regular moi khan kinika kure etu nisna kuribo. Third round te olop slightly change hobo. To etia tu enika kuri na aro bich te pra rusi ulabo de aro. Sabi enika etu first knot ase. To first knot kuri loa piche te make sure and enika tani na last tok lagai lobi, gap bishi dile bhal na dikhe na. Etu karne gap bishi dile loose bi hoi jabo. Etu karne make sure last te tani lobi. Aro etia sabi etu one round aro knots banabo. To etu knots bana tu eku changes nai, to continue kuribi de enika till moi khan kiman tak measure kuri na ase etu tak measure kura tak etu same knots, same process jai na kuri thakibo de. Sabi etu moi sob kuri loishe. To etia moi khan second round te jabo, second line. Etu second line etu enika second line ja tu na bhal pra sai na kuri lobi de. Ete main etu basket bana tu main important parts tu turn kura time te apni khan kinika banai, turn kura time te bhal pra kuri lobo lage. Etu hisab te pra back shape te ulabo na, etu karne turn kura te loose bi hona, bishi tight bi nakuribi aro bishi loose bi nahobi apni khan la rusi. Aro moi yate first te kobole parishe etu plastic wire tu hoile 8 feet. You can always go for 8 feet. Etu bishi lamba hoile bi to time bishi loi banabole. To bishi kata hoile joining parts khan bishi hoi jai to. Etu karne you can always go for 8 feet or 9 feet enika chulabole paribo. Aro sabi etu second round ja ase to first line and second line both are same. Eku changes nai. same knots he kuribo. First line and second line same knots kurina till last kuribo. Third line te slightly changes hobo to. Etu first line and second line kura time te apni khan kinika kuri ase, first te etu nisna same jai thakibo. Every hole te ekta ekta knots banai na jabo. Every hole. Enika kurina jai thakibo. Sabi, etu second line hoishe. To moi khan etia third line te jabo. Third line te jabole la tu slightly change hobo. To bhal para saina kuribi apni khan bi. Etu third line te ja tu slightly change hua tu, etu moi khan round kura tu na two times, two times use kuribo. Etu sabi, ete moi khan age te olop gap dina rakhishe na, to tate rusi tu para tak tate rakhibo de. Tate na dali na skip kurishe koile to, etu gap bishi lamba hoi jabo. Etu karne olop tight hobo. Etu hoile bi etu para tak rusi tu ete lagabo lage de. Make sure etu rusi tu niche ete etu gap olop thaka tu tate rakhibo lage. Okay, so now we'll go to third round. To third round te hoile tu moi khan age te single single knot kurina jaise. Hoile bi etia tu enika nohoi. Two round, after every two round, you have to make one knot. Dui bar enika round kurina knots banabo lage. Etu moi khan aji la basket tu olop gap dangor dina kuribole ase. Previous video te dikhai dia tu eku gap dia nai. To aji la tu olop different hobo etu karne. Ete third round, after third round te tu every two, after third line, third line piche te tu, etu after every two round knots banai na jabo de. To moi sabi moi etia kurina dikhai dia nisna to same process kurina jabo, eku changes nai. To aro sabi etu plastic tape tu khata hoise, to moi yate join kurina dikhai dibo. In case etu apni khan fresh use kuri ase koile tu khati bole kam nakati ne ene continue kuribole pare de, till last kiman dangor kuribole mon ase, etu nisna kuribole paribo. To moi yate tokra use kuri ase, moi logote tokra thaka karne to moi yate enika join kurina ja ase. To moi age te koa nisna etia every two round mates knots banai na jabo after every two round de. Etu bana time te na olop adjustment kuribo lage, tera mera hoi jai na, etu karne time to time adjustment kurina jai thakibi de. To sabi moi yate plastic wire tu kata hoise, to moi yate kinika join kure etu la parts bi aro dikhai dibo. Etu join kura tu slightly different ase. It's not like the previous one. Yate join kura la methods tu olop alag ase. To etu join kura tu muk khan, tai la muk khan nadikhi bole karne moi etu la methods te change kurishe. To apni khan bi etu nisna same sai na, actually joining parts te bhal para kuribo lage de, nohoile bag sob banai lua piche te khulile nahobo na, etu karne joining parts tu hoile bhal para sai na kuri lobi de apni khan bi de. Sabi, enika join kuri ase. Etu muk duita tu etu running wire side phale enika lagai na continue kuri na jabo de. Etu muk duita tu nadikhibo lage, nadikhibole karne moi enika kurishe. Age te moi khan kinika kuri ase, etu nisna kuri thakibo. Aro moi yate joining parts tu aro dikhai dibo de. Age te kura nisna ase. Hoile bi in case confuse thakile etu aro sai lobi, etu join kura parts tu na. Actually, etu join kura la tu plastic wire hobi or etu tape wire, plus etu tape wire hobi. Eman kata pra join nakuribi de. Etia moi kura nisna olop extra dibi, nohoile join kura khan tu ulai khuli jaile nahobo to na, etu karne bishi kata pra join nakuribi. Sabi etu both the wire tape etu running te ja ase na, etu join kura la tu, etu karne apni khan bi etu nisna kuri lobi de. Piche te nadikhi bole karne na. Sabi base tu, taila base tu khotom hoishe, moi eman dangor he kuribo. In case apni khan etu pra bi dangor kuribole mon ase koile tu dangor kuri lobi, hoile bi moi la hisab te pra tu eman he hobo, 7 feet. Make sure both side are same. Both side sai na enika kuribi. I mean, not 7 feet, 7 inch. To etu joining parts te tu etu sabi enika ending te na knots na banabo. Knots na banai na khali etu plastic wire loi na round kuri dibo. Knots banai le tu alop alag hoi jabo na, etu karne knots na banabo de. Etu base tu hoishe, etu rusi extra thaka tu etia join na kuribo, piche te join kuribo. To etu la video te tu eman tak he hobo, next video te aro log kuribo moi khan. Thank you.